Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah alaina hikmataka wansur alaina min khuzaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya, kita berjumpa lagi untuk seterusnya ya, untuk mengulang kaji pelajaran tahun 6 untuk tajuk seterusnya. Saya berharap sangat supaya murid-murid dapat menyaksikan video ini dan membuat ulang kaji seterusnya nanti. Baiklah ya, kita tengok tajuk pertama hari ini, iaitu sembelihan ya. Jadi saya nak harap sangat ya murid-murid supaya dapat perhati dan fokus ya pada nota yang saya nak bacakan ni ya. Baiklah, kita sama-sama baca ya. Okey, sembelihan ya. Sebelum ni kita dah belajar sembelihan ya, cuma kita tak praktis lagi macam mana cara sembelihan yang betul ya. InsyaAllah ada masa kesempatan kita akan buat praktikal ya. Okey, tengok arti sembelihan ya. Arti sembelihan ialah binatang yang halal dimakan, menyembelih binatang yang halal dimakan dengan menggunakan sesuatu yang tajam, pisau, parang dan sebagainya yang dipikirkan sesuai ya, kecuali kuku, gigi dan tulang ya. Sebab apa kuku, gigi dan tulang ini tidak dibenarkan? Sebab dia benda yang tumpul ya, maka boleh menyiksa binatang yang nak disembelih ya. Okey, kemudian kita tengok hukum sembelihan. Okey, murid-murid ingat apa hukum sembelihan? Okey, hukum sembelihan tu wajib ya, tak boleh dihukumkan sunat, harus ya. Bila dihukum sunat harus, nanti mungkin sebahagian orang-orang yang tak tahu menyembelih, dia akan pukul, dia akan hempak dan sebagainya ya. Jadi itu bukan cara kita orang Islam ya. Okey, hukumnya sekali ulangi semula ialah wajib ya. Kemudian binatang yang mati tanpa disembelih hukumnya bangkai dan haram dimakan ya. Walaupun tu binatang-binatang yang halal, ayam, kambing dan sebagainya, tapi cara sembelihnya tak betul. Walaupun dia dah mati, dia dianggap sebagai bangkai. Kalau kita makan sekali pun haram ya, berdosa besar ya, sebab kita makan bangkai ya. Kemudian alat sembelihan ya. Alat sembelihan yang disarankan ni, yang digalakkan ialah parang yang tajam, okey, pisau yang tajam, ataupun mungkin ada pedang yang sesuai, ikut kesesuaian lah ya. Maksudnya benda-benda yang tajam ya. Kalau parang sekalipun untuk menyembelih, tapi kalau ditumpul maka boleh menyiksa binatang ya. Pisau pun macam itu juga ya. Kemudian kaifiat sembelihan ya. Cuba perhati kaifiat sembelihan, macam mana kita nak menyembelih binatang ya. Pertama, kita baringkan binatang tu menghadap kiblat. Maksudnya kita baringkan binatang tu di atas lambung kiri ya, dengan menghadap kiblat. Yang keduanya, penyembelih tu menyembelih menggunakan peralatan yang tajam. Contohnya tadi yang saya dah pernah sebut tadi, pisau tajam, parang tajam dan sebagainya yang dipikirkan sesuai dan tidak menyiksa binatang ya. Kemudian kaifiat sembelihan yang ketiga, iaitu putus urat hulkum dan urat merih. Sebab itu digalakkan supaya menggunakan sesuatu yang tajam, supaya bila sekali sembelih, kedua-dua urat ni akan putus ya. Kalau disembelih yang putus hanya satu saja, maka sembelihannya tak sah ya, bahkan menyiksa binatang ya. Jadi saya ulangi semula, kaifiat sembelihan dibaringkan menghadap kiblat, menggunakan sesuatu yang tajam, dan yang ketiga putus dua urat, iaitu urat hulkum dan urat merih, iaitu urat pernafasan dan urat untuk masuk makanan, saluran makan ya. Kita tengok tajuk seterusnya, yang ini syarat sah sembelihan ya. Cuba murid-murid perhati satu persatu. Okey, pertama saya bacakan, pertama ialah niat kerana Allah. Apa-apa pekerjaan mesti kena niatkan kerana Allah. Bah lagi bab menyembelih ni ya. Kemudian menyembelih beragama Islam ya. Orang yang nak menyembelih binatang ni pastinya dia beragama Islam ya. Kalau orang kafir pun, walaupun dia tahu bab sembelihan, tapi tak sah ya, sebab dia kafir. Kemudian yang ketiga, binatang yang masih hidup ya. Binatang yang kita nak sembelih mestilah binatang tu masih hidup ya, barulah sah sembelihannya. Yang keempat, binatang yang halal ya. Murid-murid tahu apa binatang yang halal tu? Contohnya ayam, kambing, lembu, unta, tu semuanya dikatakan binatang-binatang yang halal ya, barulah sah sembelihannya. Kemudian yang seterusnya, cara sah sembelihan yang kelima ialah
menggunakan alat yang tajam, ya. Kenapa menggunakan alat yang tajam? Sebab bila alat yang tajam digunakan untuk menyembelih, dia akan memudahkan ataupun mempercepatkan binatang yang disembelih itu mati dengan segera, ya. Kemudian yang keenam ialah putus urat halkum dan urat merih, ya. Jika salah satu urat ni bila kita sembelih tak putus, maka sembelihannya juga tak sah, ya. Kena dua-dua putus barulah sah sembelihannya, ya. Yang ini urat halkum dan urat merih ni salah satunya ialah urat untuk pernafasan dan urat untuk makanan. Okey, untuk tajuk seterusnya yang akhir ialah kita tengok apa dia hikmat sembelihan. Kebaikan kita menyembelih binatang, ya. Pertama, hikmatnya ialah dapat mematikan binatang dengan cepat, ya. Bila kita sembelih, maka binatang yang kita sembelih itu akan mati dengan cepat, ya, dibandingkan dengan binatang yang dipukul ataupun binatang yang dipijak. Ya. Yang kedua, menjadikan sehat bagi orang yang makan dagingnya, ya. Bila kita sembelih binatang yang kita nak masak, yang kita nak makan, kita akan jadi sehat. Sebab apa? Sebab cara kematian binatang tu dengan cara yang baik, yang ini disembelih. Kemudian seterusnya ialah yang ketiga, hikmat sembelihan ialah dapat membezakan di antara sembelihan orang Islam dan orang kafir. Biasanya kalau orang Islam disembelih, ya, orang kafir mungkin tak tahu cara sembelih, dia akan dicucuk, ya, ataupun dipukul, ataupun ditendang ataupun sebagainya, asal binatang tu mati. Tapi tidak bagi kita orang Islam, ya, kita ada cara sendiri ini dengan cara sembelihan. Kemudian yang terakhir sekali, yang keempat ialah dapat mengeluarkan darah dengan cepat, ya. Bila binatang tu disembelih, maka dia akan mati dengan cepat. Sebab apa? Sebab darah yang keluar daripada leher itu dia akan cepat sejat, ya. Jadi dengan itu memudahkan dia mati dengan cepat, ya. Itulah di antara 4 hikmat sembelihan yang ini, ya. Saya berharap sangat, ya, supaya murid-murid dapat memahami apa yang kita ulang kaji pelajaran hari ini, ya. Mudah-mudahan murid-murid boleh hafal ataupun membuat nota ataupun membuat sedikit latihan yang berkaitan dengan tajuk tersebut. Okay, baiklah, jadi itu saja ulang kaji kita hari ini, ya. Saya dapat harapkan sebab murid-murid dapat manfaatkan, ya, ulang kaji untuk hari ini. Dan Ustazah ulangi dan berharap sangat, ya, sebelum mengulang kaji, Ustazah pesan sangat supaya selalu baca Al-Quran, ya, mengulang kaji pelajaran, ya. Yang penting sekali jangan lupa solat dalam cuti yang panjang ini, ya. Jadi untuk itu Ustazah akhiri pertemuan kita kali ini dengan ucapan sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.